zoo tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas los yog tsoom saib txhua leej txhua tus uas nej tab tom nyiam kawm ntawv Suav na yom. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej nyob rau clip video no na. Kuv yuav los coj nej peb rov qab mus kawm phwb tham cov maum ntawv Suav los yog mus nyeem cov maum ntawv phib yib dua ntxiv txuas rau ntu peb na yom. Yog nej tsoom phooj ywg los yog tsoom saib leej twg nyuam qhuav nkag los ntsib clip no xwb es tsis nkag siab li cas no ces caw nej rov qab mus saib rau ntu ib thiab ntu ob tau na yom. Cov maum ntawv uas peb yuav los kawm hnub no los yog peb yuav los nyeem hnub no nws muaj xws li cov no na yom. Yog li kuv yuav coj nej peb maj mam mus nyeem ib tug zuj zus hais tias Suav ho nyeem li cas, ho raug rau ntawm Nplog tus twg thiab raug rau ntawm Hmoob tus twg yom. Yog li peb mus nyeem ua ke tau na yom. Peb maj mam mus nyeem ib tug zuj zus. Tus thib ib ntawm no los yog tus no na, Suav nyeem hais tias ci, ci no na yom. Ntawm Nplog ces nws yog tus co na yom, co co. Ho peb li ntawm Hmoob los nws kuj yog tus co co thiab xwb yom. Tus txuas ntxiv no ces Suav nyeem hais tias txhi, txhi no na yom. Tus no ces ntawv Nplog tsis muaj na yom, ntawv Nplog nws tsis muaj tus txhi no. Ces peb li ntawv Hmoob nws yog tus to xo ho txho txhi no na yom. Tus txuas ntxiv no ces Suav nyeem hais tias xi, xi no na yom. Ntawv Nplog ces nws yog tus xo, tus xo xaab yom, thiam rau tus xo na. Ho peb li ntawv Hmoob ces nws kuj yog tus xo xauv thiab xwb yom. Tus txuas ntxiv no Suav nyeem hais tias i, i no na yom. Tus no nws ua tau xab lab thiab phab nyas xab nab tib si na yom. Phab nyas xab nab ces nws yog tus yos na yom, tus maum ntawv na yom. Tus maum ntawv ces nws yog tus yos yas na, ntawv Nplog na los yog phas xas laus na. Ho peb li ntawv Hmoob los nws kuj yog tus yos yeeb thiab xwb na yom, yog tus yos ib yam thiab xwb. Tus kawg no Suav nyeem hais tias u, u no na yom. Tus no los kuj zoo ib yam nkaus tus sab saud thiab xwb yom. Tus no nws kuj ua tau xab lab thiab phab nyas xab nab ib yam nkaus na yom. Yog li nyob rau phas xas laus los yog ntawv Nplog no ces nws yog tus vos vis na yom, nws them ua tus vos vis. Ho nyob li ntawm peb cov ntawv Hmoob no ces nws yog tus vos vas ib yam thiab xwb na yom. Yog li nyob rau clip video hnub no peb kawm los tso tseg txij no tso na yom. Peb mam li kawm txuas ntxiv nyob rau lwm clip video. Yog nej tsoom phooj ywg los yog tsoom saib txhua leej txhua tus, leej twg ho tsis nkag siab qhov twg los yog tsis nkag siab tus twg li cas no nej comment rau hauv qab no kuv mam li qhia nej dua na yom. Thaum kawg no kuj ua tsaug ntau rau nej ib tsoom saib los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, uas nej tseem qee lub caij lub nyoog los nrog kuv kawm puag thaum pib txog rau thaum xaus no thiab yom. Ua nej tsaug ntau, peb mam sib ntsib nyob rau lwm clip video na yom.